Наркотикты ӕнӕзакъон зилдухимӕ баст фыдракӕндтӕ бӕрӕг кӕныны фарстатыл ныхас цыд дзуапдӕттӕг къамисы ӕмбырды, амыдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Наркотиктимӕ баст фыдракӕндты нымӕц къаддӕр кӕныны нысанимӕ таможнӕйы ӕмӕ контролон-уадзӕн пунктты архайд скӕнын хъӕуы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй дзуапдӕттӕг ведомствоты сӕйраг хӕс у Республикӕйы наркотиктӕй чи пайда кӕны, уыцы адӕмы нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Фыдгӕнджыты къордты архайд куыд бӕрӕггонд цӕуы, стӕй дзы ӕхца кусын ма уадзыны мадзӕлтты тыххӕй радзырдта наркотикты зилдухмӕ цӕстдарды управленийы хицау Хынцӕгты Нодар. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй афӕдзы райдианӕй барадон органтӕ рабӕрӕг кодтой 41 фыдракӕнды. Уыдонӕй 11 хъуыддаджы ныридӕгӕн ӕрвыст ӕрцыдысты тӕрхондонмӕ. Сергей Меняйло бабар кодта фылдӕр ӕргом аздахын, наркотикты ӕнӕзакъон зилдухы уголовон хъуыддӕгты фӕрцы ӕхца бакусын кӕй фӕнды, уыдонмӕ. Ӕмбырды ма ныхас цыд арӕнты сӕрты наркотиктӕ ласыны закъонхӕлдты тыххӕй дӕр. Арӕнхъахъхъӕнӕн управленийы хицауы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Андрей Ермаков куыд радзырдта, афтӕмӕй афӕдзы райдианӕй не руагътой ӕртӕ ахӕм цауы. Наркотикты ныхмӕ къамисы ӕмбырды ма ныхас цыд наркотиктӕй пайда кӕнынад ӕнӕниздзинадӕн цы уӕззау фӕстиуджытӕ расайы, уыдоныл дӕр.